So, da ni'n ailafel yn y gyfres Rhufeinied bore yma, a mae'r darlleniad yn un cymharol fer bore yma, sef just 5 adnod agoriadol Rhufeiniaid 5. Felly, gan ein bod ni wedi'n derbyn i berthynas iawn gyda Duw drwy gredu, mae gynnon ni heddwch gyda Duw o achos beth wnaeth ein harglwydd ni, Iesu y Meseia. Wrth gredu, dyn ni eisoes wedi dod i brofi hilioni Duw a gallwn edrych ymlaen yn llawen i gael rhannu yn ei ysblander. A dyn ni'n gallu bod yn llawen hyd yn oed pan dyn ni'n dioddef, am ein bod ni'n gwybod fod dioddefaint yn rhoi'r nerth i ni ddal ati. Mae'r gallu i ddal ati yn cryfhau yn cymeriad ni. A dyna sy'n rhoi ni'r gobaith hyderus sydd gynnon ni. Dyn ni'n gwybod y byddwn ni ddim yn cael ein siomi yn y gobaith yna. Am fod Duw eisoes wedi tywallt ei gariad yn ein calonnau drwy roi'r ysbryd glân i ni. Wel, fel o'n i'n dweud, da ni'n ailafel yn y gyfres yma mynd trwy y Rhufeiniaid gyda'n gilydd bore yma. Gath Hannah y job o beintio'r darlun tywyll bythefnos yn ôl, y 2 benod mewn gwirionedd sy'n sôn am bechod, sy'n sôn beth sydd wedi mynd yn anghywir yn y byd yma, a beth sydd wedi mynd yn anghywir yn ein calonnau ni hefyd. Ac mae Paul gyda'r Rhufeiniaid yn dechrau drwy beintio'r darlun tywyll yma. Ond mae e'n gwneud hynny, fel y gwelwn ni wythnos diwetha yn y gair gan Mari, mwyn dangos gogoniant a diamwnt yr efengyl a'r newyddion da. Yn debyg i sut mae'r gemydd yn dangos y diamwnt yn erbyn cefndir du, mae Paul yn dangos gogoniant, gras maddeuant a cariad Duw yn erbyn cefndir tywyll y pechod yma sydd wedi effeithio'r byd ac wedi effeithio bob un ohono ni. Felly mae penodau cyntaf y llythyr Paul at yr Rhufeiniaid yn eitha trwm, yn eitha dwys. Mae yna lot o bethau mawr i ni ddal gafael ynddo fe. Ac i ni'n dod allan o'r 4 penod cyntaf, fan hyn yn penod 5, gyda Paul yn siarad am yr heddwch i ni nawr yn gallu gafael ynddo fe a'i brofi oherwydd bod ni wedi profi maddeuant. A just recap sydyn o y gras a'r maddeuant wnaethon ni glywed amdano wythnos diwetha. Dyw e ddim yn rhywbeth da ni yn gweithio amdano ac yn ennill allan o'n ymdrech ni yn hunain, ond mae e'n rhywbeth sy'n cael ei roed i ni fel rhodd am ddim, achos bod rhywun arall, Iesu, wedi talu'r pris. A da ni'n byw yn dydan, fel gaethon ni atgoffa wythnos diwetha, mewn byd sy'n rhoi lot o demands arno ni. Da ni'n byw mewn byd sy'n rhoi lot o bwysau ar bobl, ar unigolion i wneud hyn, gwneud y llall, ymddangos mewn rhyw ffordd arbennig. Ond mae'r efengyl Gristnogol yn rhoi rhyddid i ni. Mae ynglyn â Duw yn derbyn ni just fel ydan ni. Rhywbeth sydd am ddim yn rhad i ni, achos bod e wedi costio'n drud i Iesu. A dyna wnaethon ni edrych arno, dyna wnaeth Mari ffocysu arno o benod 3 a 4 wythnos diwetha. Ac oherwydd hynna, da ni nawr yn cael yn rhyddhau i fywyd o heddwch. Mi oedd y llyfr gan Andy Ollerton yn sôn am ddechrau penod 5, fel y profiad yna da chi'n cael pan da chi yn mynd allan am dro dydwch, a bod chi wedi bod yn wneud rhyw ymdrech fawr i fynd fyny rhyw lethyr serth, neu wedi treulio hanner awr yn cerdded trwy rhyw goedwig tywyll,
a wedyn ydych chi'n dod allan i rhyw opening, chi'n gwybod, a wedyn mae'r olygfa yn hardd. A chybod, pan ydych chi'n mynd trwy rhywbeth anodd, yna pan ydych chi'n dod at rhywbeth da, ydych chi'n gallu werthfawrogi fe hyd yn oed mwy. Felly dyna sut oedd Andrew Alton yn esbonio penodau cyntaf Rhufeiniaid. Maen nhw yn benodau trwm, maen nhw yn benodau anodd i ni gael yn pen rownd, ond mae e werth yr ymdrech mwyn dod allan nawr i'r adnodau hyfryd yma sydd gyda ni yn siarad am yr heddwch mae Duw yn rhoi i ni. Felly, at y pwynt cyntaf sy'n codi o'r adnodau sydd gyda ni heddiw, sef fod gyda ni heddwch gyda Duw. So, na i ail ddarllen y ddau adnod cyntaf. Felly, gan ein bod ni wedi'n derbyn i berthynas iawn gyda Duw drwy gredu, mae gyda ni heddwch gyda Duw o achos beth wnaeth ein harglwydd ni, Iesu y Meseia. Wrth gredu, dyn ni eisoes wedi dod i brofi heilioni Duw, neu gras Duw, fel mae rhai cyfeithiadau yn rhoi hwnna. A gallwn edrych ymlaen yn llawen i gael rhannu yn ei ysblander. So, be mae Paul yn gwneud fan hyn yn yr adnod gyntaf ydy atgoffa nhw o be mae wedi cyfro mewn penodau blaenorol. Sef bod ni yn dod i berthynas iawn efo Duw, sut? Drwy gredu. Ac oherwydd hynna, bod ni yn gallu profi heddwch. Nawr mae heddwch yn air, da ni'n clywed lot amdano dyddiau yma. Fe oedd hi'n sul, oedd hi'n diwrnod rhyngwladol heddwch, bythefnos yn ôl enghraifft. A mae yn rhywbeth, mae llawer o bobl yn siarad amdano, mae'n rhywbeth mae lot o bobl yn gobeithio amdano. Ond mae heddwch yn rhywbeth yn air mawr yn dydy, sydd yn gweithio ar sawl lefel. Nawr, y gair yn y Groeg yn yr adnod yma am heddwch yw, a dwi siŵr o fod yn ynganu fe'n anghywir, ydy Irene. Sef y gair mae'r enw Irene yn dod ohono fe. Ac ystyr heddwch yn yr cyswllt yma yw fel mae un geiriadur yn rhoi de. Gair sy'n rhyw fath o mix o peace, harmony, tranquility, safety, welfare, health, often without strife. A sydyn reit, da ni'n gweld yn dydyn fod y gair heddwch fan hyn yn air crwn iawn, sy'n cyffwrdd sawl agwedd o'n meddwl a'n profiadau, y personol, y cymdeithasol a'r byd. Ac mwyn deall arwyddocad be mae Paul yn siarad, wrth bod Paul yn siarad efo'r Rhufeiniaid am heddwch fan hyn, mae rhaid i ni ddeall rhywfaint o beth oedd pobl Rhufain yn ei wynebu. So oedd y Cristnogion yn Rhufain, mi oedden nhw yn byw, obviously, yn Ninas Rhufain, a oedd Rhufain yn rhan o'r ymerodraeth Rhufeinig. A mi oedd yna syniad gyda'r ymerodraeth Rhufeinig o be o'n nhw'n galw'n Pax Romana, sy'n golygu heddwch Rhufain. A'r syniad oedd, os oedd pobl yn byw o fewn yr ymerodraeth Rhufeinig, neu os oedd tribes a cenhedloedd yn dod yn rhan o'r ymerodraeth Rhufeinig, mi oedd yr ymerodraeth Rhufeinig wedyn yn gwarantu ac yn gofalu am eu heddwch nhw. Oedd e'n rhyw fath o social contract mewn ffordd i rhywbeth oedd pobl yn optio mewn iddo fe. So, mi fydde pobl Rhufain yn deall y syniad yma o Pax Romana. O ie, bod ni'n gallu byw mewn certain way achos bod ni'n byw dan Pax Romana. Ond mewn gwirionedd, doedd hwn ddim yn heddwch go iawn. Mi oedd e'n heddwch fragile iawn. Mi oedd e'n heddwch oedd yn cael ei ddal at ei gilydd drwy ofn, drwy rym, drwy conquest a tywallt gwaed. Mi oedd pobl
just about yn bihafio'n dda, achos o'n nhw'n gwybod beth fyddai'n digwydd nhw tas nhw ddim yn bihafio. A mi oedd gwahanol tribes a cenhedloedd sort of slightly yn dod yn rhan o'r ymerodraeth Rufeinig, achos kind of oedd dim dewis gyda nhw, achos tas nhw ddim yn dod yn rhan, byddin yr ymerodraeth Rufeinig yn gorfodi nhw ddod yn rhan o beth bynnag. Felly, oedd y Pax Romana heddwch Rhufain, oedd e'n rhywbeth oedd actually ddim yn rhyddhau pobl i brofi heddwch go iawn, ond oedd e'n rhywbeth oedd yn dal pobl mewn ofn. Felly pan da ni'n ystyried hynna, pan da ni'n meddwl, wel, dyna beth oedd sut oedd pobl Rhufain, gan gynnwys Cristnogion Rhufain ar y pryd yn deall y concept o heddwch, da ni'n gallu gwerthfawrogi wedyn yn dydyn. Sut oedd clywed am heddwch gwahanol Iesu yn gymaint o chwa o awyr iach. Sut oedd clywed am heddwch Iesu yn gymaint o iachad i bobl oedd di meddwl am heddwch mewn fel concept actually o fyw mewn ofn. So oedd Paul fan hyn, oedd e'n dweud, chi'n gwybod am Pax Romana, wel gadewch i fi sôn am heddwch Iesu. Heddwch sydd ddim yn dod trwy dywallt gwaed, ond yn hytrach trwy waed Iesu. A mae'n anhygoel yn dydy, pan da chi'n meddwl am y peth, fod yr heddwch yma wedi dod yn bosib drwy Iesu droi ben i weired un o'r symbolau mwyaf hyll oedd gan ymerodraeth Rhufain, sef croeshoelio. Mi oedd croeshoelio yn un o'r sort of torture tools, yn un o'r deterrents mwyaf brawychus oedd gan y Rhufeiniaid mwyn cynnal heddwch Rhufain. Ond be mae Duw yn wneud ydy cymryd yr union beth yna a'i ddefnyddio i ennill rhyddid Crist i bobl. A mae hwnna'n anhygoel yn dydy. Bod Duw wedi cymryd y grym mwyaf oedd gan y byd a'i droi y ben i weired. Nid drwy dywallt gwaed, ond drwy waed Crist. Felly, pan fydde'r Cristnogion yma yn clywed am heddwch, mi oedd e'n chwa o awyr iach iddyn nhw. A dwi'n meddwl bod yr un peth yn wir heddiw. Yn ein byd ni heddiw, mae heddwch yn debyg i'r gair cariad yn air sy'n sort of wedi mynd i gochi i ystyr, ti'n gwybod. A fel Cristnogion, fe ddylen ni gael gafael a dealltwriaeth llawer dyfnach o'r gair heddwch. A sylweddoli bod yn chwa o awyr iach i ni ar lefel bersonol, ar lefel cymdeithasol ac hefyd i fyd sy'n dal yn neud yr un camgymeriad a heddwch Rhufain. A dwi'm yn gwybod os ydych chi yn losers fel fi ac yn gwrando ar lot gormod o podcasts gwleidyddol. Ond mae lot o sôn ar hyn o bryd yn does ynglyn â heddwch yn y dwyrain canol ac yn y blaen. A da ni wrth gwrs yn gobeithio ac yn gweddio am heddwch rhwng cenhedloedd. Ond mae e'n heddwch bregus iawn yn dydy. A mae e'n heddwch sydd dim ond yn cael ei gadw drwy rym. A drwy gan pwysig gyda'r bombs mwyaf, a'r fyddin mwyaf ac yn y blaen. Dwi ddim yn heddwch go iawn, nadi. Dwi ddim yn math o heddwch mae Crist yn siarad amdano fe. Nawr, yr ail beth o'n i eisiau tynnu eich sylw ato fe yn yr ddwy adnod cyntaf yma yw fod yr heddwch mae Paul yn siarad amdano fe gyda'r Rhufeiniaid, bod e'n heddwch sydd ddim yn dibynnu ar amser. Mae e'n heddwch sydd uwchlaw amser. Mae yna hen emyn Cymraeg yn dweud fod croes Crist uwch difrod amser, i chi sy'n cofio'r emyn yna. Bod croes Crist uwch difrod amser. Hynny yw bod amser ddim yn relevant. A dwi'n cofio, rhai hwnna chi'n cofio Paul, nid Paul na sgwennu hwn, Paul sy'n byw yn Hendra Park, pwys ni.
yn dweud pan oedd yn rhannu dystiolaeth cyn fe gael ei fedyddio, mae'n obsessed efo Doctor Who, ac oedd e'n dweud bod e nawr wedi cyfarfod y Time Lord go iawn. A da ni'n gweld hwnna fan hyn, drwy fod yr heddwch mae Paul yn siarad amdano fe, ynglyn â'r gorffennol, presennol a dyfodol. Fod y newyddion da yn sbanio hanes ag amser. So os wnawn ni torri lawr y ddwy adnod cyntaf, wnawn ni weld e. So sylwch, felly gan ein bod ni wedi yn derbyn gorffennol i berthynas iawn gyda Duw drwy gredu, mae gynnon ni, presennol, heddwch gyda Duw, o achos beth wnaeth gorffennol ein harglwydd ni, Iesu y Meseia. Wrth gredu, dyn ni eisoes wedi dod, presennol, i brofi hilioni Duw a gallwn edrych ymlaen dyfodol yn llawen i gael rhannu yn ei ysblander. Chi'n sylwi be mae Paul yn neud hynny? Dangos fod y newyddion da ynglyn â heddwch Iesu yn rhywbeth sy'n rooted yn y gorffennol, yn be mae e wedi wneud, yn rhywbeth sy'n edrych ymlaen i'r gogoniant sydd i ddod, ond rhywbeth sy'n real trwy waith yr Ysbryd Glân ym mhrofiad y Cristion heddiw. Yn byw dan ymyrodraeth Rhufain yn amser hein ac yn byw dan be bynnag ydy'r pwysau sydd arnoch chi. Mae'n hyfryd, yn dydy? Bod yn rooted yn y gorffennol, yn edrych ymlaen i'r gogoniant sydd ddod, ond yn real nawr. Heddwch sy'n sefyll uwch ben amser. Ond dyw e ddim jyst yn heddwch sydd uwch ben amser, ond mae e'n heddwch hefyd sydd ddim yn dibynnu ar amgylchiadau. So ni'n mynd ymlaen nawr i edrych ar adnod 3 ymlaen, yn ei ddarllen rhain eto. A dyn ni'n gallu bod yn llawen hyd yn oed pan dyn ni'n dioddef. Am ein bod ni'n gwybod fod y dioddefaint yn rhoi nerth i ni ddal ati. Mae'r gallu i ddal ati'n cryfhau ein cymeriad ni, a dyna sy'n rhoi i ni'r gobaith hyderus sydd gynnon ni. Dyn ni'n gwybod y byddwn ni ddim yn cael ein siomi yn y gobaith yna. So mae Paul yn mynd ymlaen fan hyn yn adnod 3, sôn am y reality o fyw yn yr heddwch a'r llawenydd bob dydd, nawr. Beth bynnag yw'r amgylchiadau i ni wynebu. Hynny yw bod heddwch Duw ddim jyst yn syniad, ond mae e wedi ddiriaethu, wedi grawndio yn ein profiad ni bob dydd. A mae Paul yn bod yn real iawn gyda'r Cristnogion yma yn Rhufain. Mae e'n sôn fan hyn am ddioddefaint. A dyw e ddim yn sôn am ddioddefaint fan hyn just fel rhywbeth abstract, rhywbeth academaidd. Mi oedd e'n siarad, fel o'n i'n dweud, gyda cymuned o bobl oedd yn byw dan amgylchiadau anodd. Wnaethon ni glywed yn gynt yn y gyfres fod o leiaf 30% o bobl Rhufain yn gaeth weision. Felly ymhlith y Cristnogion yma, mi oedd rhai pobl yn gaeth weision, ond mi oedd pawb yn byw dan ofn y drefn yn Rhufain. Mi oedd yn gyfnod o dlodi, mi oedd yn gyfnod o gynni mawr. So pan mae Paul yn siarad fan hyn ynglyn â profi heddwch wrth ddioddef, mae hwn yn real iawn. Dyma oedd y reality oedd pobl yn ei wynebu. Ac yn yr un modd, mae Cristnogion heddiw yn gorfod ffeindio beth yw byw yn heddwch Iesu pan dyw bywyd ddim yn hawdd. Mae Cristnogion heddiw yn gorfod ffeindio beth yw e i fyw yn heddwch Iesu pan mae dioddefaint yn brofiad real. Mae'r Cristion yn mynd yn sâl fel pawb arall. Mae'r Cristion yn profi straen fel pawb arall. Mae'r Cristion yn blino fel pawb arall. Mae'r Cristion yn wynebu anawsterau fel pawb arall. A rywydd, does dim byd yn newid wrth i ni ddod yn Gristion. Ond ar y llaw arall, mae popeth yn newid.
Hynny yw, yn aml, dydy'n amgylchiadau ni ddim yn newid, ond beth sydd yn newid ydy'n perspectif ni. Beth sydd yn newid ydy'r ffordd da ni'n deall beth sy'n mynd mlaen yn bywyd ac yn y byd, hyd yn oed pethau anodd. Nawr yn 1991, fe enillodd Neil Maffia Can i Gymru. Efo'r gan, oedd efo'r llinell arbennig, dwi'n berson gwahanol yn yr un hen le. Oes rhywun yn cofio'r gan yna? Mae chydig ohonoch chi. Dwi'n berson gwahanol yn yr un hen le. Na ni, oce. Na i postio link i Spotify ar Facebook fi'n hwyrach heddiw, oce. Ond meddyliwch am y llinell yna am eiliad. Dwi'n meddwl oedd Neil Maffia yn sylweddoli bod yn gymaint o ddiwynydd pan oedd ysgwennu'r gan. Ond dwi'n berson gwahanol yn yr un hen le. A bydda hynna wedi bod yn wir am y Rhufeiniaid yma. Fydden nhw dal yn wynebu struggles, fydden nhw dal yn wynebu sefyllfa anodd, ond eto mi oedden nhw'n berson gwahanol. Mi oedd ganddyn nhw bersbectif gwahanol wrth wynebu yr hyn oedd o'i blaen nhw. A dwi'n gwybod fod llawer ohonoch chi a fi gyda chi yn wynebu anawsterau. Ac ar rywydd, dydy roed yn ffydd yn Iesu a dod yn rhan o gorff Iesu Grist ddim wedi newid gymaint â hynny ar yn amgylchiadau ni, ond beth sydd wedi newid gobeithio yw yn persbectif ni. Beth sydd wedi newid yw fod gyda ni rhywbeth nawr yn ein cynnal ni. Fod gyda ni, neu yn edrych, bod gyda ni rywun yn ein cynnal ni trwy ba bynnag anhawster da ni yn ei wynebu. Rwyndewch eto ar adnod 3. A dyn ni'n gallu bod yn llawen hyd yn oed pan dyn ni'n dioddef. A mae'n bod ni'n gwybod fod dioddefaint yn rhoi'r nerth i ni ddal ati. Nawr, dwi am sôn am gan arall nawr. Llynedd, nes i gyflwyno chi Fontaines DC. A dwi'n meddwl oedd y Matora chwarae teg yn fan nawr. Da iawn. So, oes unrhyw fans o Wolf Alice yma? Ie? Ie, chydig o ffan. Rai. Mae album diweddara Wolf Alice, y can gyntaf, can o'r enw Thorns yw e, mae'n can ffantastig. A mae'r gan yn sôn am y duedd yma weithiau i bobl o'r rannu. Ac achos mae yna lot o bwysau yn blwyddyn diwethaf wedi bod ar gryfder vulnerability, a mae yna gryfder mewn vulnerability, ac fel mae rhai o'n chi'n gwybod, dwi wedi rhannu rhai o'm mhrofiadau i mewn erthygl wythnos yma sydd ddim wedi cyrraedd y bregeth, yr outtakes fel dwi'n galw nhw. A mae'n werth o rhannu'n profiadau. Ond hefyd, mae'n bwysig bod yn ofalus peidio gadael ein hunaniaeth ni droi o gwmpas yn struggles a'n gofidiau. Hynny yw peidio gadael ei ddiffinio pwy yda ni. A mae can Wolf Alice yn trafod y thema yma. A mae'r gysgan yn eitha witty a clyfar gyda'r odle. Mae'n mynd, ooh, I must be a narcissist. God knows that I can't resist to make a song and dance about it. Ooh, maybe I'm a masochist. Don't know why I must protest to make a song and dance about it. Ac gwrandwch ar y gan. Ond y pwynt mae'r gan yn neud yw, weithiau, da ni'n gallu bod yn rhy sort of mewnblyg yn meddwl am yn problemau, a bod ni'n gallu slipio i fod narcissistic, bod ei gyd amdano fi. Wedyn dro arall, da ni'n gallu bod yn masochistic, a bod ni bron yn gallu mynd yn obsessed gyda'n gofidiau, a'n poen ac yn y blaen. Ac oherwydd hynna, bod ni'n stuck yn yn clwyfau yn hytrach na edrych ymlaen i be sy'n bosib. Nawr, just can pop yw e, so peidiwch rhoi gormod o weight iddo fe. Ond dwi'n meddwl, oedd e'n helpful i sôn wrth basio mwyn wneud y pwynt be dydy Paul ddim yn dweud fan hyn. Okay? So mae Paul yn siarad fan hyn, dydy. Dyn ni'n gallu bod yn llawen hyd yn oed pan dyn ni'n dioddef. So dyw e ddim yn dweud,
wrthyn ni just ffocysu ar yn dioddefaint a bod ni'n stuck yn y fan yna. Mae e jyst yn bod yn real ynglyn â bod dioddefaint yn reality yn y byd ac yn gallu bod yn reality mywyd pob un ohono ni mewn ffyrdd da ni'n ymwybodol ohono fe a mewn ffyrdd da ni'n gallu cuddio o'n gilydd. Ond mae e'n dweud bod dim rhaid i hwnna ddiffinio pwy ydych chi. Mae e'n deud fod yr heddwch yn Iesu yn reality trwy ag uwchben unrhyw ddioddefaint da ni yn ei wynebu. A nid yn unig hynny, ond actually bod Duw, a mae'n bwysig i chi clywed hwn yn iawn, dydy Duw ddim yn dymuno bod neb yn mynd trwy ddioddefaint. Hynny yw, nid Duw sy'n gwneud i ni ddioddef, ond eto, mae yna rhyw paradox yma. Allwn ni ddweud ar un llaw bod Duw ddim yn dymuno i ni ddioddef, ond eto, mae'r paradox Beiblau gyda ni, os ydym ni yn dioddef, mae Duw yn gallu defnyddio hwnna i ddangos rhywbeth i ni o'i heddwch a'i gariad a'i ras. So dyna mae Paul yn sôn amdano fe. Dwi ddim yn dweud, yes, da ni'n dioddef, so isn't this so fantastic? Na, mae'n real ynglyn, dyw dioddef ddim yn beth da, ond mae Duw hyd yn oed yn gallu defnyddio dioddefaint i weithio ar yn cymeriad ni a dangos mwy o'i gariad a'i heddwch i ni. Ac un o ffrwythau'r ysbryd ydy amynedd, hir ymaros. A weithiau trwy dymor anodd, mae Duw yn gallu tyfu y ffrwyth yna yno ni. Nawr, rai wythnosau yn ôl, eisiau i weld Caernarfon yn chwarae rygbi. Rhywbeth dylai fi wneud yn amlach gan fod y cae rygbi reit i ôl ti ni, ond yn anamal mae'n sych ar bynawn Sadwrn. Ond pe bynnag, eisiau i weld y gêm yma, dwi'n meddwl oedd o'n tîm cyntaf, gêm gyntaf'r tymor. Ac oedd yn gêm galed iawn a dim siap o gwbl ar Caernarfon. Ac o'n i'n sefyll ochr Pwcheli o'r cae, achos dyna lle mae ti ni. Ac o'n i'n sefyll ddim yn bell o lle oedd rheolwr a subs Pwcheli yn aros wrth ymyl y cae. Ac o'n i'n clywed y sgwrs oedd rhyngddyn nhw. A dim ond i ddeud, dyw'r rhan fwy o'r sgwrs ddim yn addas i'w ailhadrodd yn y capel. Ond un o'r pethau nes i glywed un chwaraewr yn dweud wrth y rheolwr, oedd in light o bod Caernarfon ddim yn chwarae'n dda, o heb gael pre-season call manws di, a dyma wedi, dydyn nhw heb galedu eto. A mae hynna wir, mae'n debyg efo rygbi, not that I would know, mae rhaid i chi gael pre-season, mae rhaid i chi galedu, dyn nhw wir, Mike, mae rhaid i chi galedu mwyn fod yn battle-hardened ar gyfer y tymor yn does. A chybod be, mae'r un peth yn wir ynglyn â'n ffydd ni. Eto, ddim bod Duw yn dymuno i ni fynd trwy brofiadau anodd, ond eto mae amgylchiadau yn stretcho'n ffydd ni weithiau, dydy. Mae profiadau bywyd yn gwneud ni'n battle-hardened. A weithiau, dim ond wrth edrych nôl, da ni'n gallu gweld sut mae hwnna actually wedi helpu ni stretcho'n ffydd ni a cryfhau yn ffydd ni yn niw. So, heddwch nawr, y pwynt ola bore yma. Adnod 5. Dyn ni'n gwybod y byddwn ni ddim yn cael ein siomi yn y gobaith yna. Am fod Duw eisoes wedi tywallt ei gariad yn ein calonnau drwy roi'r ysbryd glân i ni. So mae'r cymal yma o Rhufeiniau 5 yn gorffen efo'r adnod yma. Drwy ddweud mai nid paradwys ffŵl yw'r gobaith Cristnogol, ond disgwyliad sicr. Yn aml, da ni'n cael ein siomi'n dydan efo'r pethau da ni'n roed yn gobaith ynddo nhw. O roed yn ffydd mewn pobl, o roed yn ffydd mewn arian, i roed yn ffydd bod pethau'n mynd i droi allan mewn rhyw ffordd, da ni'n aml yn cael yn siomi. Ond mae Paul fan hyn yn sôn am roed yn gobaith
yn niw ei hun. Rhaid yn gobaith mewn rhywbeth sydd eisoes wedi digwydd. Da ni yn disgwyl ymlaen i'r gogoniant sydd i ddod, ond fe allwn ni fod yn sicr o hwnna achos bod ni wedi cael gweld e'n torri trwyddo eisoes yn atgyfodiad Iesu Grist. Hynny yw, mae'r first instalment eisoes wedi delifro trwy atgyfodiad Iesu Grist. Felly, ni jyst eisiau gorffen drwy adael chi gyda'r gwahoddiad a'r anogaeth yma. I ddechrau, mae'n bwysig i ni gofio fod y gwirionedd mae Paul yn ei rannu am Iesu, bod e'n seiliedig ar ffeithiau hanesyddol am berson go iawn o'r enw Iesu Grist nath farw ar groes Rufeinig. So, nid jyst syniad i ni'n gosod yn ffydd anddo fe, ond mae ffeithiau. Mae hyd yn oed haneswyr Rufeinig, chi ddod i cwrs alffa i wybod mwy am hyn. Mae hyd yn oed haneswyr Rufeinig oedd ddim yn Gristnogion wedi cofnodi'r ffaith hanesyddol fod na ddyn o'r enw Iesu Grist wedi bod. Felly, da ni'n adeiladu'n ffydd ar wirionedd, ar ffeithiau. Ac oherwydd bod e'n seiliedig ar wirionedd, mae yna wahoddiad i ni wedyn i roed yn ffydd. A mae Andrew Ollerton yn ei lyfr ar Rhufeiniaid yn disgrifio y perthynas rhwng ffeithiau ffydd a teimladau fel tri ffrind yn mynd am dro. So mae'r ffeithiau yn cymryd y lyd, iawn, a wedyn mae ffydd wedyn yn gallu bod yn confident i gymryd y lyd yna, achos bod e'n seiliedig ar ffeithiau. A wedyn bydd yn profiadau a'n teimladau wedyn yn dilyn arweiniad y ffydd hefyd. Da ni'n cael yn gwahoddi roed yn ffydd yn yr hyn mae Iesu wedi gyflawni. A wedyn bydd yn bydolwg ni, yn teimladau ni, yn profiadau ni, hyd yn oed yn wyneb dioddefaint, yn gallu dilyn y llwybr yna. Hyd yn oed pan mae e'n sgeri, hyd yn oed pan mae e'n anodd, i ni'n gallu dilyn y llwybr achos bod ni'n trystio bod e'n seiliedig ar wirionedd Iesu. So tybed oes yna rhywun yma bore yma. Falle'n bod ni gyd a rywydd wedi blino gyda heddwch ffragile y byd. Ydych chi wedi blino gyda rhyw heddwch bregus yn eich bywyd chi? Ydych heddwch chi yn or-ddibynnol ar ddeffro ochr iawn y gwely? Ydych heddwch chi yn or-ddibynnol ar falle osgoi y person awkward na yn eich bywyd gymaint ydych chi'n gallu? Ydych heddwch chi yn or-ddibynnol ar ryw outcome penodol ynglyn â rhywbeth sydd tu hwnt i'ch rheolaeth chi? Mewn geiriau eraill, ydy'n heddwch ni yn or-ddibynnol ar jyst yn teimladau ni? Wel, mae yna wahoddiad i ni gyd bore yma i roed yn heddwch ar be mae Paul yn siarad amdano fan hyn. Ar be mae Iesu eisoes wedi brynu a'i roi i ni. Nid theori yw hyn, ond reality. Nid jyst rhyw wahoddiad i wneud rhyw un push i deimlo'n fwy optimistic heddiw. Mae yn wahoddiad i drystio yn Iesu, hyd yn oed pan nad ydych chi'n teimlo'n optimistic. Hyd yn oed pan i chi angen bod yn real ynglyn â'r struggles da chi'n mynd arno ar hyn o bryd. Mae'r newyddion da yma sydd gan Paul i'r Rhufeiniaid, cofiwch, dyw e ddim jyst yn rhyw feel good factor i bobl ar ddiwrnod braf, ond mae e'n ffydd i bobl mewn sefyllfaoedd real. Yngweddi yw bod pob un ohono ni, beth bynnag yw'r struggle, beth bynnag yw'r dioddefaint da chi'n mynd trwyddo ar hyn o bryd, fod yna wahoddiad y gwnewch chi i dderbyn, i ffeindio gorffwys ac i ffeindio heddwch a cael eich llenwi o'r newydd bore yma gyda'i gariad e.